Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akbük'te oksijeni bol güzel bir villa tanıtmaya geldim size. Aslında 2 adet villamız var. Ortalama her biri 350 metrekare arsa içerisinde böyle bir giriş var arkadaşlar. En öndeki villaya bakacağız biz. Hemen arka taraftaki villanın araç park yeri ve girişi diğer kapıdan. Bizim araç park yerimiz ve girişimiz de bu kapıdan. Ön tarafta böyle bir alan bırakılmış. İki villanın da çok güzel bir alanı mevcut. İsterseniz aracınızı buraya da park edebilirsiniz ama içeride bence 7-8 araçlık bir park alanımız var değil mi? Ön tarafın bahçeden de yol aldığımız için gayet geniş bir park alanı var. Ev gerçekten çok güzel. Şömineli, deniz manzaralı. Birazdan göreceksiniz. Drone görüntülerini de videonun içeriğine yerleştireceğim. Fiyatımız da 18 milyon TL. Pazarlığımız mevcut. Akbük merkezdeyiz. Denize, çarşıya, pazara yakın bir mesafedeyiz. Hatta benim eve de çok yakın bir mesafede denilebilir. Şimdi burada güzel bir girişimiz var. Araç park yerinin de tamamen böyle panjur sistemi bir giriş kapısı yapmışlar. Bu park alanı tamamen bize ait arkadaşlar. Böyle geniş bir park alanımız var. Diğer villa burası. Biz öndeki villaya bakacağız. İki villa da aynı şekilde yapılmış. İç dekorasyonu da aynı. Dışı da tamamen aynı. Biz öndekini tanıtmak istedik. Bahçesi biraz daha geniş geldi bize. Gayet de güzel olmuş. Bu şekilde istediğiniz kadar araç yerleştirebilirsiniz buraya. Tamamen müstakil. Denize maksimum 1 kilometre mesafede güzel bir villa izleyeceksiniz. Şömineli olması çok güzel. Tavan yüksekliğine ben bayıldım. Eminim siz de seveceksiniz. Ayrıca havuzumuz ve yan tarafında da bir ateş çukuru yapılmış. Böyle zaman geçirebileceğiniz alanlar da mevcut. Ev gerçekten çok güzel. 2 tane villa yapılmış. İkisi de şu an satılık. Hatta şöyle söyleyeyim, daha yeni bitti denilebilir bu villalara. Böyle güzel bir alan var. Buraya bir kamelya yapılabilir. Çok da güzel olacaktır. Evin görüntüsü de gerçekten modern tarzda şık duruyor değil mi? Güzel bir ev. Ayrıca çokça pencere kullanmışlar. O da gayet güzel göstermiş. Bahçe alanımız bu kadar değil. Arka tarafta da bir bahçe alanımız var. Orayı da göstereceğiz ama ateş çukuru burada. Merdivenle şuradan inebiliyorsunuz. Hemen yan tarafında yine bir havuzumuz mevcut. Havuz da gayet güzel. Böyle çok geniş bir havuz değil. Küçük de bir havuz değil. Bence yeteri kadar bir alana sahip. Ev güzel. Şu camlara falan bayıldım ben içeriden. Şöyle bir gösterelim mi arka tarafı da? Çimlerin arasında geze geze. Bak limona bakar mısın? Bir tanesi olmuş. Arada sadece bir tanesi olmuş. Ve arka bahçeye bakalım. Bu otların bir biçilmesi lazım aslında. Şöyle güzel bir temizlik şart. Bu otları tamamen bir temizletmek lazım. Ve yemyeşil duruyor. Çok da güzel bakılmış otlara, çimlere. Gayet güzel bir arka bahçemiz var. Birazdan zaten buraya yine ineriz. Göstermiş oluruz. Yalnız böyle dışarıdan baktığında otlar bu kadar büyük gözükmüyor ama buraya geldiğinde kocaman olmuşlar. Otların bir biçilmesi gerekiyor. Güzel bir ev, şık bir ev. Giriş kapısı da çok güzel. Diğer villalarda görmediğimiz bir güzelliği var. Arkadaşlar bakar mısınız? Şimdi gösterelim şöyle bir. Baştan sona kadar bir inceleyelim. Belki ev yapmak isteyenler vardır. Ya da bu evi detaylı görmek isteyenler olabilir. Çok geniş bir giriş kapısı tercih edilmiş ki bu giriş kapısını biz Didim'de 40 milyonluk villalarda falan görmedik. Gerçekten çok güzel olmuş. Aslında benim hayalim böyle bir giriş kapısıydı. Hatta mümkünse bundan daha büyük bir giriş kapısı ve çok ağır bir kapı. Gerçekten. DAF kapınınmış arkadaşlar burası. DAF kapının güzel bir kapısı var. Şimdi girişte güzel bir antremiz var. Hemen şöyle kapatalım. Arkadan da bir bakalım nasıl gözüküyor. Yine camlar aynalı. Dışarıdan içerisi gözükmüyor ama içeriden dışarıyı net bir şekilde görebiliyorsunuz. Tavan yüksekliği çok güzel. Yan tarafta bir dresuarımız var. Ahşap çok şık kullanılmış burada. Hemen karşısında bir vestiyerimiz ve burada da bir oturma alanımız var. Sağ tarafta salon, mutfak, sol tarafta da bir tane odamız var. Ebeveyn banyolu. Ayrıca hemen şurada bir gösterelim. Bir lavabomuz mevcut. Böyle yarım banyo gibi düşünün burayı. Misafirlerin kullanabileceği, salona geçmeden önce ellerini yıkayabileceği bir lavaboya sahip olacaksınız. Zaten odada banyo lavabomuz mevcut. Ebeveyn banyosu var. Bir basamak aşağı iniyorsunuz salon için. 60'a 120 seramik yapılmış. Mutfak çok güzel duruyor. Salon gerçekten çok güzel duruyor. Şömine yakışmış. Şöminenin üst tarafına bir televizyon için yer bırakılmış. Tavan yüksekliğine bakar mısınız? Gerçekten böyle bir tavan yüksekliği ben görmedim. Didim'de hiçbir villada görmedim. Ama burada muhteşem bir tavan yüksekliğine sahip olacaksınız. Artı şimdi çokça pencere var. Perde ihtiyacınız da burada tabii epey fazla olacaktır ama
şu camların görüntüsü dışarıdan çok güzel gözüküyor. Bunları temizletmek artık o konuda bir şey diyemiyorum. Şöyle bir gayet de güzel temizlenir aslında. Yine aynalı cam kullanılmış. Buradan bile denizi görebiliyorum şu an. Bulunduğum yerden denizi görebiliyorum. Artı dağ manzarası da var. Birazdan yukarıdan da bakacağız. Güzel bir şömine yapılmış. İstenirse odun şöminesi olarak kullanabilirsiniz. Baca sistemi mevcut. İstenirse de elektrikli bir şömine buraya yerleştirip en azından o odun derdinden, kül derdinden kurtulabilirsiniz. Alt tarafa da zaten odunluk yapmışlar. Onun üstüne de televizyon tesisat alanı gelmiş. Karşıya da koltuklar yerleştirdiğimizde 2 tane de tekli berjer pencere tarafına bıraktığımızda çok güzel bir görüntü olacaktır. LED spot aydınlatmalar var. 2 tane mutfak tezgahı karşılıklı bakıyor. Aslında diğer taraf tamamen dolap olarak tercih edilmiş. Gayet güzel bir lavabomuz. Yanında yine ocak yerimiz ve davlumbaz yerimiz var. Füme camlar kullanılmış. Tavana kadar devam etmiş. Burada bir merdiven şart. Yani bir merdiven kesinlikle şart. Hemen karşıya dönelim. Yukarısı şaraplık gibi. Güzel olmuş bak. Hem raf hem şaraplık ya da şuraya şöyle şaraplık olarak kullanabilirsiniz. Burada güzel bir buzdolabı yerimiz ve devamında da dolap alanlarımız mevcut. Gayet güzel. Gerçekten güzel bu arada. Benim hoşuma gitti. Böyle geniş, büyük bir ev. Didim'de görmediğimiz bir ev. Burada ilk defa görüyoruz. Şimdi arka tarafa bir daha bakalım. Net gösteremedik. Arka tarafta yine bahçe alanı buraya kadar devam ediyor. Şurayı ısı pompasının geleceği alan gibi düşünün. Hatta şuradan şöyle bir kapatırsanız burayı depo olarak da kullanabilirsiniz. Gayet de güzel olacaktır. Çam ağaçları da gayet şık duruyor. Arkadaki evle bizim şu an tanıttığımız evin arasındaki mesafe 5 metre arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Birbirine çok yakın gözükebilir drone görüntülerinde ama değil. Gayet mesafemizde iyi bir mesafe. Şu tek basamakla inip çıkmak da ayrı bir hava katmış İtalyan mimari tarzında. Güzel olmuş. Hemen sol tarafta banyo, lavabolu bir odamız var dedik. Ebeveyn banyolu bir odamız var dedik. Yine gayet güzel bir tavan yüksekliği var. Oda geniş. İstediğiniz gibi eşyaları sığdırabilirsiniz. Yine ön taraf komple cam yapılmış. Ayrıyetten burada şöyle göstereceğim. Bir korkuluk yapılmış. Bunun nedeni de belki çocuk odası olarak burayı değerlendirebilirsiniz. Çocukların buradan çıkıp kendine zarar vermemesi, düşmemesi için daha korunaklı hale getirilmiş. Gayet de güzel olmuş. Tertemiz. Şimdi gelelim banyo lavabo kısmına. Burada arkadaşlar buraya cam gelecek. Cam bir kapı gelecek. Sürgülü bir cam kapı gelecek. Hatta geldi ama takmadılar kırılmasın diye büyük ihtimal. Burada Vitra'nın gömme rezervuarı var. Çok geniş bir duş alanı var değil mi? Harika. SPC marka kullanılmış. Nişler yapılmış. 60'a 120 antresit renkli seramikler kullanılmış. LED aydınlatmamız var aynanın arkasında. Yine burada ECA'nın muslukları kullanılmış. Güzel olmuş. Alt katta ebeveyn banyosu olmak gerçekten güzel. Devam edelim yukarıya. Şimdi burada da ışıklar var ama bir basar mısın oradan, yakamadım ben ama unuttum ben burayı. Bir daha. Burayı yakamadık. Aslında şurada spotlar var. Bak bunların altlarında spotlar var. Yukarıdan denemem lazım. Yukarıdan da olmadı. Üst taraftaki yanıyor. Bence orada bir temassızlık var. Alttakiler yanmıyor. Şurada. Bak hemen şöyle bir gösterirsen daha net anlatmış olurum. Şimdi güzel bir merdiven boşluğu var. 3 tane sabit pencere yerleştirilmiş. 3 tane de onun altında var. Alt katı gösteren. Şu avize biraz daha böyle LED aydınlatmalı, farklı bir avize tercihi yapılabilir. 3 tane odamız var. Bir tane genel kullanım banyo lavabomuz var. Genel kullanım banyo lavabodan başlayalım. Yine Vitra'nın gömme rezervuarı kullanılmış. Duş alanı çok geniş. Buraya bir oturma alanı da rahatlıkla yapılabilir. Bak şu çok güzel. Dereceli. Gerçekten güzel bir ankastre duş musluğu. Tabii kirli bu. Hemen böyle yakından çekme. Temizleseydik. Vitra'nın gömme rezervuarı. Bak camı görüyor musun? Çok güzel olmamış mı? Şimdi bu camı kim temizleyecek? Hadi bana bunu müteahhit açıklasın. Bu camı kim temizleyecek? Ama çok güzel. Şimdi neden güzel? Hem içerisi aydınlık. Gün içerisinde sürekli ışık yakmak zorunda kalmıyorsunuz. Işıktan tasarruf ediyorsunuz. Havalandırma için büyük bir pencere tutulmuş ki hava sirkülasyonu açısından çok iyi. Çünkü burada duş alındığında dışarıya hemen o buharın gitmesi lazım. Yoksa tavana zarar verir. Ama bu şekilde kocaman bir cam koymak da garip, güzel ama temizlik konusunda biraz
sıkıntılı olabilir. Aslında buraya da kimse dikkat etmez, yani gelip giden kimse bakmaz diye düşünüyorum. Çamaşır makinesi yeri, üst tarafta ısıtıcı ya da kurutma makinesi koyabileceğiniz ya da böyle kirli dolabı, havlu dolabı olarak kullanabileceğiniz bir alanımız var. Şimdi sırasıyla bütün odalara bir bakalım. İlk odamız sağ tarafta. Yine kocaman bir cam kullanılmış burada. Sağ tarafta sabit, ön taraf açılabilir bir cam tercih edilmiş. Oda çok geniş. İstediğiniz gibi eşyalar sığdırabilirsiniz. Tavan yüksekliği burada da çok güzel. Aşağıda da çok güzeldi, burada da çok güzel. Aslında benim hayalimdeki tavan yüksekliği böyle bir şeydi ama yapamadık. Neden? Çünkü imar durumundan dolayı yapamadık. Burada daha geniş, daha yüksek tavan yüksekliği olabiliyor. Gayet güzel. Seramikler çok şık. Süpürgelikler 15 santimden bir tık daha fazla, 20 santim civarına yakın bir santim seçilerek yapılmış ki aslında bunlar küçük olunca çok daha çirkin duruyor. Mesela bir tık daha büyük olsa daha da güzel durabilir. Denemek lazım. En yüksek gördüğümüz bu. Yan tarafında bir çocuk odamız var. Buradan çok güzel bir manzaramız var arkadaşlar. Denizi rahatlıkla görebiliyorsunuz. Denize de yakın bir mesafedeyiz. Şimdi bunlar aynalı cam olunca camı açınca içeriye birden ışık girdi. Şöyle bir manzarayı gösterir misin? Terastan göstereceğiz ama çevremizde lüks villalar var. Buradan da denizi rahatlıkla görebiliyorsunuz. Sol tarafınızda orman manzaramız mevcut. Oksijeni bol, güzel bir konumdayız. Güzel değil mi burası da? Yatağı öyle koyduk, dolabı böyle yerleştirdik. Bence de. Gelelim ana yatak odasına. Şimdi burada güzel bir oda. Gayet şık bir oda. Artı deniz manzaralı bir oda olması da daha avantaj hale getirmiş. Yatak yerini böyle yerleştirmişler. Direkt kafaya kaldırdığınızda manzarayı görüyorsunuz. Şimdi yatak güzel ama dolabı sığdırmak için zor bir alan olabilir. Belki yan taraftaki odayı giyinme odası olarak da kullanabilirsiniz. Burada böyle bir banyo lavabomuz var. Gösterelim hemen. Gayet güzel. Şık, tertemiz bir banyo, lavabo. Evin güzel bir temizliğe ihtiyacı var bu arada. Sular akıyor mu Akbük'te? Bakın arkadaşlar, akıyor. Suda herhangi bir sıkıntımız yok. Benim anlatmak istediğim şu. Yaz aylarında nüfus birden yükseldiği için otellere de su daha çok pompalandığı için azalma olabiliyor sadece. Yani azalmadan kastım da yine siz günlük ihtiyaçlarınızı yapabilirsiniz ama bir fabrika işletemezsiniz. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani Akbük'te aslında su sorunu sadece bu. Başka da bir problem yok. Ama buradaki çoğu sitenin zaten bir kuyu sistemi var. Oradan kendi sularını karşılıyorlar. Geniş bir terasımız var. Gayet güzel. Baktığınızda böyle güzel bir manzara görüyorsunuz. Artı ön tarafta da deniz manzaramız var. Merkezdeyiz. Çarşıya, pazara çok yakınız arkadaşlar. Hemen aşağıda çarşı, pazar, her şeye ulaşabiliyorsunuz. Marketler, restoranlar, her şeyi burada mevcut. Akbük'te olmayan ne vardı? Sadece banka şubesi yok. Zaten bütün ATM'ler var. Banka şubesi yok. Bankaya da burada çok da ihtiyaç yok. Akbük güzel bir yer, yaşanabilecek bir yer. Gelip bir gezmeniz lazım. Sadece Didim'le sınırlamayın kendinizi. Böyle mahalleleri bir gezin. Burası Yeşiltepe mesela şu anda revaçta olan bölgeler. Özellikle Yeşiltepe daha da hızlı ilerliyor. Çünkü orada 700 metrekare arsalar var. Burada da güzel bir ev. Drone görüntülerini de çekelim. Videonun içeriğine yerleştirelim. Fiyatımız 18 milyon. Arkadaki öndeki fark etmiyor. Pazarlığımız mevcut. Takas tekliflerine de açık. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.